Khajani takhuk tei bukhuksong, obo tabuk oro je chwng nok tongo hinwi khnamani, soi soi phai nuk phaikha. Ekdom chikon twi twi khe twi ni tangjak, yang chukhru kuruk khe tangjak, obo bolong bisingo. Yang o jaga kunu para kwrwi tai. Oro khungsa tongo. Hwnkhe o aro bo chukhru kuruk khe khungsa tongo bolong bisingo. Omo bai para hwnkha hwnkhe aikheno chalbaio. Oro nok khwnwi sudu bolong bisingo. Obo sabni nok wngkha no swi khe swngwi tongo, malik khe nongkhorya. Kwchwng bo thangra gyang tongkha swi swngmani bagwino. Malik bai kok salai mankha mo boroni sabo tamo khai tong aswk bolong bisingo, ekdom bolong bisingo bo. Yango tongo uni si kaisa kwcham. Hwnkhe aswk bolong rogo kiriya da, tam khai tongo, tamni bagwi phai tongkha, borokno norokno phunukgano. Malik bai kisa kok salai da mana naini hini. Yang chakhola. Hachal tongtwi. Nogo chakholi. Kaki! Sabo nogo tong bai? Malik kwrwina. Yango hwnkha hwnkhe pura mwkhwtwng rok kainwi. Oro oro tongwi tongkha motamoti balok khana. 3-4 mas, 5 mas rok wngkhana. Bahai khe tongra kha abo chwng kisa nai nailaiano. Hwnkhe oro kaisa, oro do kwrwi chwng malik malaiya. Oro kaisa. Ayang kisa chakhwla khe kahono. Chikon tete khe chukur kur khe tangjak tin ni. Khakurubui. Nai nailen do. Aswk bolong kuthugo ang le tongrwgwi hai se khiklong yagrwi khalka ekdom bolong kuthugo. Kaisa nok rok khe tongnani obo ang le tongrwgwi hai se. Norok olo bisa chakla yang char dige guri phunuk sidi. Bomo hai para da tong nok da tong. Bolong kuthugo mai khe nok kaisa tongrwgnani. Onek bwkha kotor nang hai se. Kunu para kwrwi yango. Chirikhogwi o jaga chirikhogwi kunu para phano khwna hoya. Para se hachal hachal hwnkhe. Malik tabuk biyang jani thangjak saimanya. Chwng ayang teisa naising tongwi nang teisa ayang hachalo. Ayang thangwi chwng naising tongwi no malik phaikha hwnkhe norok bai malai rw malik phaiya khe to malai rw mankhe biyang jani thangkha. Tam khlaina thangkha buini nok bukchao bo thangrwkya kiribli bagwi norokno phunugwi tongo tam khainani phai tam khlai tong oro tamni bagwi aswk bolong kuthugo tong phai. Naisingmang naisingmang malik phai sokpaikha norokno malai rwano. Tabuk hwnkha hwnkhe bo malai sin swkang bo oro tam tam khlai tong norokno phunukgwn. Yang twi khe pura tam kosoi pura. Mwkhwtwng pura bari kotorma yang je kunu kaijak. Obo kwrwi hinwi hwnmani kwrwi momphol tongo, muphrai tongo, thaisuk tongo, komla tongo, lubia tongo, gangla tongo, mai tongo, joto chajaknai pura full. Mwkhwtwng thaikhe bisingo malik bai kok salai sini phadi. Hwnkhe jethi nung sinta, ingko yang da phaisinai, teisa phaisidi yango. Aswk bolongo kiriya de sagri da puila khe. Tamo kirinani chwngba. Yang ro pura gana gana si para kwrwi hwnkha hwnkhe chirikhok phano se khwnaya hwnkhe aswk bolong kuthugo bahai khe tongra. Bahai khe tongna kiri tamle kirina tong. Oro bebak no kairam kwrwi phano nogo chajakdwi pila lakha ton phaio. Hwnkhe borok bo hodi bwsa phai perwi tong phaibai buibo takhuk bukhuk rok. Hwnkhe phosol khlaimani chakumara bosor rok phalwi tongo. 20 taka hwnkhe 10 motha rok hwnkhe haino manwi thango. Hwnkhe yang hukbo khlaio. Thaichumu bo bwthai tabuk thaitwi thaitwi aswk aswk torwi tongbaikha. Hwnkhe abo mungkha hwnkhe ang bo bebsa khlai phalna ta. Oro tong phaimani khe bwswk balkha? Semna Jesto mas ni simi. Bosor kaisa kha kha? Ang bo tam 6 mas ki 5 mas rok abo hai rok na. Aphuru thik no tang tong phaimani. Puila tong khai koro Tiripa nogo. Ko obo da yang phai phili. Yang kisa nai ligina. Yang dainile. Om bang bagi ko wak rok somon, swi thujaknai cha nong ron swi tongmani kaisa abo si thuna hin tongmole. Abo si puila na nong to. Puila haino thuklwi tong phaikha ta, oro waisi bo gana ba, hwnkhe sejana buphang rok bo agi huk khalai phano kaimani mo. Tongmani khe koi mas tongkha sa bai? Semna Jesto mas tongkha hwnkhe taklai. He o tilpar bai koi mas tongkha? Oro da semna Jesto mas tongkha masing poito tongkha taklai ni masing thanai. Hwnkhe oro tangkha ta tin. Chwngno waisa rok khairokjagwi tin kwlang thangkha, bera rok rwkha, hwnkhe twini kisa osubida tukuna rok haita. Acha. Hwnkhe chati rok ni. Hwnkhe tabuk wngkha bwskang wngkha oro tongsinai nok tangsinai ma hai wansugwi da tong? Tei khungsa tongnai tei koro. Oro tong phaisinai? Tongnai. Agi khe para boro? Samnogoro no tongo, aro bo nok tongo, tong phano chwla bwsa kwrwi ba. Chwng bukhuknwi oro samung rok khlai tongkhai ko, moso kaio, phantok kaio, daily masai tongwi ko na. Nong chwrai masa phano kwrwi da? Bwrwi simi masa tong su, mangni tongma ba kai bejak masa haino hothat thwi thangkha. Hwnkhe tabuk masa okora tongo, bwsajwla mangnwi chwla bwrwi masa, abo bo Agartala tongwi bai ta. Hwnkhe je thakhe tabuk bini thangsa? Charge rwna thango mobile rok. Oh, mobile charge rwna bagwi nok rok ma thang ta na? Hwnkhe ekdom aram kusu phano kiriya na? Kusu bo kebo dongso bo khainai kwrwi. Kunu manwi rok phaiya na, mwkhra twkhra rok? Mwkhra le phaio. Nok rok gora ri bai kok rok hota ang bo. Nok ni manwi rok khoti khaiya da? Khalainai kwrwi ko phano. Kebo ang chwng tala rwi kwlang phano salogo somoi apoi bipo hwnkhe ma thango. Kebo phano ko khlai painai kwrwi bwla. Si sikirjak bolongo tongma ba? Borosa le sikiriya. Kebo kiriya ba. Borosa sikiriya, borosa da ba tang kina, borong si kinani, haiya da. Hwnkhe twi rok aswk kuchukma hwnkha hwnkhe twi phaiya na bwlasa kol rok twi tong? Kol khungsa tongo, aini tolani nok gana, aro no khok khogwi twi nwngo. Tang phar to nwngya, kisa chemical bahai, bazar ni papai dapa thaibrwi rok. Chemical bahai mane tam bahai? Oro kerosene khuni ni twi thangma ta. Oh, kerosene bahai wngna? Hwnkhe ang do tongrok ya hai se, ang do poriskar sai rwo, ang oro ekdin phano thudi hwnkhe ang khiklangya yagrwi chol. Ang tongrok ya hadi. Bo tam tam khlai tong no tisa phunukgo. Nok yang tisa tidi. Noro oro nok tang sinai na? Te khungsa ko yang tang ang do kingla yang pugla na hare. Hwnkhe yang bongni mairok phunuk chita hade. Hade. Chakumra kha biyang sa? Oh. Hade. Oh. Oro mai bo kai khe rubber bo kai khe ta na? Yang tisa hai. Tha. Tongthotok no borok, horo se tabuk salong khe tongthotok wng de phano. Na, norok do tongmani loi wngkha bwla ang do. Hanse bura asarok therjago. Thaya komo khe silungni 150 tei ko. Wngkha thaising rok te na, thaising thaya kuli na, yang ti gana se chang sidi. Abo thaya kuta na. Salo wngkha de tongthotok yang huk tongma ba. Hare mura saka tongtwi, o ta kaisa ah jaga tong thang kok salai. Abo bo borok bahai. Oro duita no. Yang tai chirikhok phano khwkhwna hono. Jikunu khlainai nongno. Phone khlai mar nai ta. Tanwi butharwi phano ye thek chol yakui songwi sang thang phano khe phano saimaya na ro. Yakung le chol gala kebo phano. Dos khlai ma kwrwi ba. Tanwi butharwi kalang thang khe phano chirikhok phano khwna hoya na. Khwna ma to khwna gala. Phone khlai khe, phone khlai ma nai ta ai masa chirikhok tong sini. Phone da bo America phone sogwi ni jat ba. Ko horo mokha guria mere. Hwnkhe borok khe bere je tong. Mai borok. Borok khe bere je tong phaisa. Tongo. Bongni kuan twi tukuta se hachal ta kisa ko aro hachal kor hai suja. Pati sing borok bai thangwi malai nai liya bahai borok. Tongthotok tongthotok duijon ang borok o para khakang khe de nwng bumung rwthotok wngjakha na. Tabuk tei kaisa nok tanganwi kuyang. O para khakang khe parani bumung rok norokni bumung rok se rwthotok wngkha na bwla. Ni jethani bumung rok wanta. Khe norokno phunugwi tongano, a borok bai bo kok salaini kisa. Jethini bumung khe sai khna rwgadi. Ani ba bumung Bisalo khe ta. Ko jethani bumung khe? Rotindro. Rotindro hwnta. Rotindro Jamatia. Tamsa. Jamatia ya, Tiprasa ta. Dakha, dakha. Hambai ko. Hari, hari thang sinai. Manwi rok kaphikjaknai si. Ei, yakung pura kaphikjaknai ja kwrwi. Bangmani aswk khe bang hai si.